Toi aijja añára duk faidde aijja bout bosór foijjonto óiye eçé Arkan, ya, Bangladecor mazé. Añára hono eçé kúci gorí, hono añára nizor dec sári hono eçé aiccí de no. Añára to aijja 8 bosór foijjonto óigiyoi, añárar buddí óileti, añárar cúk hodin, cánti hodin, añára nizor sóge no dekí, añára no óiyo fúni. Tóile añárar maa baf ókkol, bái boin ókkol, mani zindigi bór ói aiccé de, mani añárar buddí óileti fúni aidde, ocánti, ocánti hoó de yián. Tóile UN hoilé, OIC hoilé, ítarattú hono ettán cekka mamalaré hól goitté hono ettó din no lage. Córt thaimor mazé yián gorí feli fare. Aijja kiyór harone tará yiánoré córt thaimor mazé gorí no fari yián hoi no fari, ki musolman de yiánolla gorí no fari yián hoi no fari, tóile añárattú long thaim eçé ar tákibolla mone no hoór. Añárattú taratarittú taratari añárar homelandor mazé añárar hók loiyóre añárattú zabolla mone hoór. Tóile yiánolla bóliyoré zi aró añára kúci óiyi de kiyán hoilé Bangladecor governmente miliyóre Rohingyar hodún lidar tuille, ítarar uore borosa goríyoré, ítarar diyóre añáráre, añárar hók loiyóre, añárar decor mazé añáráre taratarittú taratari loi dibo bóli añára acá gorír. Kiyólla hoilé yián ekkán hono ettór mamela no. Cóñço duniyailla sailé cóñço, kintu Rohingyalla dhoóñr óiye de. Tóile yián taratarittú taratari tará añáráre saáz dile faribó. Tóile UN óite ar zedún Rohingyalla ham goródde asé, tará córt thaimor mazé giya kucíc goríyoré añárar decor mazé añáráre loi dibo bóli acá gorí. Assalamu alaikum.